ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ ותועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests, too, are God's work. This sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come, then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai, who formed us. 40 שנה כות בדור, ואומר עם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואפי אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. כי גדול עם לעמוד ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי בכל אשר בו. אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל עצי יד. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ. ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Zion hears of it and rejoices. The cities of Judah exult as you, Adonai, pass judgment. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנורא, שומר נפשות חסידיו, מיד רשם יצילם.
אור זרו על הצדיק ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לבני המלך אדוני. ירם הים ומלואו, תבל ויושבי ויי נהרות ימחה וכף, יחד הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים. יאי לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion, above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One. Moses and Aaron amongst God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you, and you answered them. You spoke to them amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God, and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. אדוני אלוהינו אתה ניתם, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue on page 20 in Sidur Sim Shalom, page 21 in Sidur Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרי קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על מים, על המים, על מים רבים, על מים, על המים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רעמים, כמו בן רעמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו
כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Chaverim, you may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבורך השמיענו, אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקורך ברחמי ראש, מקדם נסוך סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קום יצא מתוך אף חרב לך, שבט במקבך והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר, קומי לבשי בגדי תפארתך, מעל יד בן ישי, בית הלך מקרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי, אורי אורי אורי, שידברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא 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 תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילם. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך. יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן על קלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי. על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. Our service continues on page 23 in Siddur Sim Shalom, page 27 in Siddur Lev Shalem. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, מלא עשור ועלי נבל, מלא היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני,
ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladdened me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. Tzadik ata amar yifrach keres balevanon, yizke shetolim bebeit Adonai, bechatzrot Eloheinu yafrichu, od yenuvun beseva, desheinim verananim yolecha gid ki yashar Adonai tzuri velo avelatavo. Adonai malach geut lavesh, lavesh Adonai ozit azar, aftikon tevel baltimot, nachon kisacha meaz, me'aolam ata. Naseu ne'arot Adonai, naseu ne'arot kolam, iseu ne'arot ochyam mikolot mayim rabim, adirim mishbereyam, adir bamarom. Adonai, edotecha nemnu meod, leveitecha nava kodesh, Adonai leorech yamim. Naseu ne'arot Adonai, naseu ne'arot kolam, iseu ne'arot ochyam, mikolot mayim rabim, adirim mishbereyam, adir bamarom. Adonai, edotecha nemnu meod, leveitecha nava kodesh, Adonai leorech yamim.
Chaverim, we'll pause at this point to reflect for a few moments on this week's Torah portion. So today, I did something unique. I went down to the federal courthouse, and in courtroom 1, I was sworn in as a U.S. citizen. Thank you. I took the oath of allegiance. I said the Pledge of Allegiance, sang the national anthem. But one of the things that stands out for me the most from this morning was something that the presiding magistrate said in his message to the 34 of us who are being sworn in. He brought a quote from Dr. Martin Luther King Jr., who used to say of his Ebenezer Street Baptist Church that this is not a place that you go to, this is a place that you come from. Dr. King, I think, and this was echoed in some ways by the judge as well, is that there are places that are transformative, that when we come away from them, we are different. And as I reflected on that through the next part of the ceremony, I was thinking about what other places impact on us in that way. On a small scale, there are places that we may go back to that remind us of important events in our personal past. We may visit our high school. We may stop at a park that was particularly important. For some couples, they will revisit the place where they met or where they spent their first date. Or they'll go back, if not annually, periodically, to some of the places they stayed on their honeymoon. It's a way of bringing back that moment, of recognizing that this was a place of remarkable transformation. And this is true for us on a larger scale as well. As I sat reflecting on this idea of places that we go to, but even more so places that we come from, I thought about visiting various national landmarks, the Statue of Liberty and Ellis Island, the Lincoln Memorial, and some of the other monuments in Washington. And it's true, I went there, but what I left with, what these places sent me away with, was something unique and transformative, and it is a reason why we go back to revisit them. This specialness of place reminded me of an idea embedded in something that Rabbi Neil Gilman, Zichrono Livracha, wrote many years ago. And I know that we're going to be studying some of his teachings tomorrow at our Shabbat Shmooze, but I want to reflect with you on this one idea that is connected to our Torah portion. Rabbi Gilman notes that every religion singles out a spot on earth that constitutes the central point of reference around which the rest of the community's world is organized. That sacred space is usually the spot where God first appeared to the community's ancestors. And so it is often depicted as a gateway,
an opening through which symbolically God descended to earth and human beings ascended to heaven. Intriguingly, the Tanakh preserves a number of references to such sacred places. We have Har HaMoriah, Mount Moriah, that spot where Abraham was prepared to sacrifice his son, and is referred to as the mountain upon which God is to be perceived. Later on in the book of Exodus, there is the burning bush and ultimately Sinai itself, the theophany that forms us as a people. And in this week's parashah, we have the story of Jacob's ladder, an example of how a single spot on earth became sacred to our community. The story is familiar. On his way to Haran, Jacob stops for the night and has a dream. The symbolism of the dream, a ladder set on the ground with its top reaching into heaven, angels ascending and descending, captures the sense of a gateway that unites heaven and earth. When Jacob awakens, he perceives the meaning of the dream that he has just had, and he exclaims, Achen yesh Adonai b'makom hazeh. Surely God is present in this place. This is none other than the abode of God, and that is the gateway to heaven. To commemorate the experience, Jacob sets up a stone marker, a pillar, anoints it with oil, and renames the site Beit El, the house of God. But not all of the sacred places mentioned in the Torah have the same long-term effect in history. For me, the most curious is perhaps Mount Sinai itself. We would have expected that given its centrality to the formation of us as a nation, it would be a central and sacred place for the Jewish people, yet never became that. Apart from the moment in Exodus and the revelation that took place there, the echo of it as it's repeated in the book of Deuteronomy and later again echoed in the book of Nehemiah, Sinai is virtually forgotten in the rest of the Bible. There's no shrine, no memorial, and no act of worship that takes place there. We don't even know exactly where Sinai is. By contrast, Moriah, the site of the Akedah, is identified in the book of Chronicles as the place where the temple in Jerusalem was to be built, long before the city itself even existed. The temple, a physical, solid, immovable place that took the place of the desert sanctuary in our early history, became the axis around which Jewish religious planning and future took place. It was the gateway to heaven, at the heart of which was the ark. And so we have two polar examples of a place that became and a place that did not become the place we went back to. So what about Bethel? What about the house of God that Jacob proclaims in this week's Torah portion? The Midrash offers the following unique insight. Drawing on the symbolism of the ladder, of this giant ladder that reaches into heaven, the Midrash explains that the foot of this ladder stood in part in Beersheba, and its northernmost part in the north of the country, and that the very center of the ladder stood precisely over Mount Moriah, over Jerusalem, over where the temple would eventually be built. For the Midrash, there's a conflation of Beth El and Moriah. They become a single spot, Jerusalem
Bethel, Moriah, become the center of the Jewish religious world, it would become the site of the temple for centuries, the only place where God could be worshipped. It was the destination of pilgrims, and even today, even 2 millennia after the destruction of the Second Temple, we still flock in that direction. When we stand to worship, we turn and face Jerusalem and the Temple Mount. But as Dr. Gilman notes, the religious centrality of Jerusalem exists in many symbolic ways, but it is no longer the exclusive portal to God. We build synagogues wherever we find ourselves around the globe, on any spot on earth, and even without the physical structures. When 10 Jews enter a building or a room and choose to worship God, that spot becomes the center of that community's religious world, the place where we encounter God. Today, we don't feel that same sense that a single space is uniquely, inherently sacred and the only portal through which we can encounter God. And it is no longer God alone who determines the sanctity of place. It is we, in choosing to worship, in choosing to make ourselves accessible to God, that makes the place sacred and makes God accessible to us. If God is truly God, then God can be reached from any place on earth, and any place where we turn to God in prayer becomes, like Jacob, the house of God, Beit El, the place of encounter, the portal through which we can connect with the holy. Just as our ancestor Jacob, we stand always at the gateway to heaven and in the house of God. And when we turn our attention properly, when we open ourselves to the possibility, we too can dream of a ladder with its foot on earth and its top reaching to the heavens, and God waiting for us at the top. Amen. Chaverim, our service continues on page 28 in Sidur Sim Shalom and page 39b in Sidur Lev Shalem. Baruch Atah Adonai, God, sovereign of time and space, you completed your work of creation on the seventh day, calling this day from one evening to the next, the Holy Shabbat, and gave this day of rest in all its holiness to your people Israel. Creator of day and night, ruling light before darkness and darkness from light, making any day pass and bringing on the evening, distinguishing day from night, Adonai Tzvaot is your name. Living and ever-present God, may your rule be with us forever and ever. Baruch Atah Adonai, who brings each evening's dusk. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, אמרי ורבים. אמן. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו וקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו, ובהם נגע יומם ולילה,
יומם ולילה, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, ברוך שמו. אוהב עמו ישראל. אמן. אל מלך נאמן שמע שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה ואשר אנוכי מצווך. נתתי מדרתכם מתוך סבא דגנך ותירשך ביצורך, ונתתי בזרעך לבנם, ישמעו לכם פן יבדלכם ותתם לך רב עניים בכם, ותרת השמיים למלך והמלך לכם, ושרתם אותם לכם מילים תותפות ונותנים יהודך עבדך מעניין לכם ויאמר נם שלום תבלה Albany Israel ומת עליהם וצום זיתי אגב ואמנה ניזו והיה לכם מצוות ענק עשיתם אותם ועודתו אנדיס קרו ועשיתם אנדים שפני יראה לכם אשר צדק אמרת ישראל אדוני אלוהיכם אמת, אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. Sovereign of all creation, God most high, your power is manifest in the destiny of peoples and nations. You delivered Israel from bondage in Egypt, for it is your will that we should be free. You have given us Shabbat to commemorate that freedom, to teach us that no one shall be master and no one a slave. Help us to break every shackle asunder, hastening the day when the strong will be just and the weak will no longer know fear. You, our Creator, are mindful of your handiwork. Your ordinances are all conceived in wisdom. You command us to cease from our labor that we may find joy and peace in Shabbat. For we were not made only to labor. We must rest and reflect that we may sense your presence. We thank you, our Creator, for the gift of Shabbat, your gift to Israel that blesses all of humanity. Our service continues on page 32 in Sidur Sim Shalom, page 44 in Sidur Lev Shalem, Umalchuto Baratzon. ומלכותו ורצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה מלכותך ובניך בוקע ים לפני משה זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פד אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל Amen. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. We read together, Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom, v'ha'amidenu malkeinu l'chaim,
ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והגן בעדנו, והסר מעלינו אויב, דבר וחרב רעה ויגון, והסר שטן מלפנינו ומאחרינו, ובצל כנפיך תסתירנו, כי אל שומרנו ומצילנו אתה, כי מלך חנון ורחום אתה, ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. Please rise as able as the service continues with Vishamru. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש, וביום השביעי שבת ויהי נפש. We continue with the Amidah in private prayer.
We remain standing, and the service continues on page 47 in Siddur Sim Shalom, page 53 in Siddur Lev Shalem, Vayechulu. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים אשר ברא אלוהים לעשות. We turn forward in our Siddurim and continue with Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים וישראל. על כן נקבל אדוני אלוהינו. כי המלכות שלך כילמת ימלך בכבוד, ככתוב תורתך אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Chavirim, you may be seated. Our service continues on page 13 in Siddur Sim Shalom, page 73 in Siddur Lev Shalem, with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. Shabbat Shalom Vorach. Good Shabbos, everyone. Shabbat Shalom. Yishar Chocha. No, it's short. Not supposed to not. Probably supposed to use it for the things that I don't use it for. But if you can, if you feel that you have to, or just have to listen to the people. If you have the anything, so you can answer something. The truth is they're not for support. Not about balance. They're for balance. And that's all.
not going well for me before. It's a new moment. Yeah, basically, all the stuff that I'm experiencing is the stuff that should happen. So I'm going to look. We got that. And I guess I probably should keep these as long as I understand it. Breakfast cereal. And how what's the next thing I have to look at? The 23. I'll be sent 3 weeks from today. It would be the first time in 6 weeks that I'm tired.
point in moving. There's nothing fishy about the shoes. It's fine, I know. But double check the kitchen crew. But I don't want to insinuate. Yeah, no, I'm busy. I might have to go home, but I have to say that I mean it just as a one-dimensional. So in the summertime, I was made as a part of the services. And then this year I started making house to use. So I moved
They did a casino instead of a scavenger. There's a